Teithio dros ei llwybrau a thai meddwl hyd. Tir oedd ein dewinoedd ar gan yn un ar gwynt yr Croeso i Bodlediad Eryri sy'n benodol ar coed. Enw fi di Rhydian Roberts, dwi'n Swyddog Coed y i awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri. Be di ddyled swyddog fi ddydd i ddydd? Wel, mae hwnna'n newid o dymor i dymor o ddydd i ddydd, felly iawn, mae'n rhaid esiampl i chi. Dwi'n gyda cyfrifoldeb am reoli coedlannau parc. Da ni'n berchen ar ryw 15 o goedlannau. Da ni hefyd yn berchen ar ryw 30 o wahanol eiddo sy'n cynnwys pencadlys y parc, ond hefyd yr meysydd parcio, y llwybrau cerdded hefyd, fatha Morfa Mawddach. Felly mae gen i gyfrifoldeb ar rheoli'r coed ar hyd llwybrau, rheoli yr ochr diogelwch coed, plannu coed. Be arall amser yma flwyddyn yn mis Tachwedd a mis Rhagfyr, mae'n wedi dechrau tymor plannu, so mae parc yn rhoi rhyw bwt bach o grant allan am ystod flwyddyn i wahanol bethrogion tir, i blannu coed a gwrychoedd, a hefyd rhan o'r cytundeb ydi bod parc yn cyflenwi Swyddogion Coed o'i meithrinfa, so mae'r parc gyda 2 feithrinfa, un yn Plas yn y Bwlch a llall fyny yn Henfaes yn Abergwyngregin. Mae'r un Plas wedi cael ei sefydlu ers amser, ond mae'r un Henfaes wedi cael ei sefydlu ers flwyddyn. Ac yn ddiweddar iawn yn y 2 feithrinfa, da ni wedi sefydlu polytunnel. 2 polytunnel yn feithrinfa'n Plas a un yn Henfaes, a mae hwnna wedi bod yn help mowr hefyd. Fel chi'n gwybod, mae tywydd Eryri yn y gaeaf ddim y gorau, felly mae'n rhoi cysgod i ni o'r glaw a'r gwynt yn y gaeaf, ac wrach yn helpu coed i dyfu ymlaen yn y Gwanwyn a'r Hydref. So mae hwnna ar hyn o bryd yn meithrinfa Plas yn y Bwlch, mae gen i ryw 10,000 o goed, ac yn meithrinfa Henfaes mae gen i ryw 6,000 o goed, eitha newydd o 1 oed i ryw 2 oed. Bydd heina yn mynd allan gef yma i wahanol brosiectau, ac mae hwnna yn gobeithio ehangu hwnna, ac wrach sefydlu 1 o 2 o feithrinfeydd newydd sy'n help. Mae'n dipyn o alw am goed ydi yma, fel chi'n gwybod mae grantiau y parc, ond hefyd mae Llywodraeth Cymru yn pwysio i ehangu coedlannau drwy Gymru i gyd, ac hefyd mae'n beth da i'r amgylchedd, mae'n beth da ar ran bioamrywiaeth, mae'n beth da ar ran bywyd gwyllt, ond hefyd y gair mawr sydd yma ydy beth da er mwyn cau carbon offsetio yma, so mae coed fel tir mawnog yn un o'r pethau gorau ydych chi'n gallu gwneud mewn ffordd i gau carbon, ac gyda'r COP26 sydd wedi digwydd yn ddiweddar. Mae'n beth da, oherwydd fydd yna lot fwy o bwysau yn y blynyddoedd i ddod i blannu mwy o coed. Yn Eryri, mae'n anodd o gwybod lle, dyddiau cynnar, da ni ddim yn berchen ar lot fawr o dir, felly mae o mynd i fod yn ewyllus da amaethwyr, ac da ni ddim yn gweld lot fawr o dir ar y nadolau, ddim yn dod â'n goed yn yrach grychoedd, copsys bychin y goed yma ag acw, coed yma ag acw. So rhi gyfuniad o bob peth iddo, ond dyn ni'n mynd gweld ardaloedd mowr Eryri yn mynd â'n goed, a dwi'n meddwl hwnna yn neges ar ran amaethwyr, dyna beth dyn ni glod yn ôl, dyn nhw'n eisiau gweld tir da yn dod â'n goed. Felly, ar ran Eryri, mae o'n rhyw 15% Eryri dan coedlannau ar hyn o bryd, felly dwi'n gweld, dwi'n gweld, dyn ni'n mynd yn fwy, wrach 1 i 2% yn y blynyddoedd nesa yma, ond bydd e bwys mowr wrach wedyn. Dwi'n yn gwybod, dwi'n sgynnu ddim pelen crystal i weld y dyfodol, felly dwi'n siŵr o hynna wedyn. Rhan all yn swydd ydy, da ni'n rheoli lot o coedlannau fel dwi'n dweud yn gynt, so a dyn mae rheoli coedlannau yn fel arfer yn gymryd gyda gwaith rheoli rhywogaethau ymledol, invasive species, so felly mae yna lot o waith wedi digwydd yn y gorffennol a dal yn digwydd heddiw yng coedlannau'r parc ar ran rheoli rhododendron, lorol, bydlia, a'r holl bethau dyn ni'n eisiau gweld, a mae hwnna hefyd wedi cael ei ehangu
yn bellach na dir y parc, mewn prosiectau fatha life, prosiectau carneddau, mae hwnna yn elfennau hynna yn edrych i reoli rhywogaethau yn yr Eryri hefyd. Eto, mae yna ddigwyddiad wedi digwydd yn eitha diweddar rwan, diwedd Tachwedd dechrau'r Rhagfyr, sef Wythnos Genedlaethol y Coed, yn y lot o ddigwyddiadau plannu coed, ac o'n i fel awdurdod wedi cynnal rhyw 3 neu 4 drwy bob twll a chornel o'r Eryri mewn ffordd. Ond hefyd, mae parc gyda rhyw milestone mawr flwyddyn yma, dyn ni'n dathlu 70, so mae hwnna wedi bod yn... Wedi dechrau gyda hynna, dyn ni wedi cynnig 70 o goed i bob cyngor tre, cyngor cymuned yn Eryri, ac hefyd tu allan i ffin Eryri, fatha pentrefi fatha Bethesda, ac mae Blaenau wedi cael y cynnig at Rhywyn wedi cynnig sydd just tu allan i ffin y parc. So mae yn y Wythnos Genedlaethol y Coed, dyn ni wedi bod wrthi yn plannu coed yn Aberdyfi, a ni gael ei ddigwyddiad bach yn Bala, gyda gweddol i fanne, ac eto gyd o'r coed sy'n beth da o'r Feithrin o'r coed yn Plas na Bwlch, felly mae hwnna'n goed lleol, goed wedi'n tyfu o hall lleol, so hwnna'n beth pwysig, a hefyd eithon ni i glwb rygbi Bethesda, so oedd hwnna'n ddiddorol, a gawn ni gyda Eleri, sef apprentice newydd y carneddau, ac oedd ni gael sgwrs bach o fanne am lannu coed. A dwi'n yma gyda Eleri heddiw. Pwy dwi ti, Eleri? Fi yw'r apprentice i brosiect carneddau Parc ymddiriol Genedlaethol, ia. Mae Eleri chwarae teg yn fatha rhyw helpu ni allan lot gyda'r gwaith drwy'r flwyddyn, a amser yma'r flwyddyn, dyn ni'n plannu coed, dyn ni wedi cyrraedd y gaeaf, a dyn amser gorau i plannu coed. Felly, ti'n ferch lleol yn dweud Eleri, so ti'n nabod yr adlon yn eitha da, na fe? O Bethesda'n wreiddiol, bod yma'r gyfer lot o sioeau ogwen dros y blynyddoedd. Dyn, y gobaith y môr hefyd ydy, mae yna brosiect i gwyrdd yn Bethesda, dyn ni rhan o'r prosiect Cenedlaethol, dyn ni'n lot mwy o waith, dwi'n gwybod ti wedi bod yn holi am wrach cynnal gweithdai ystod Coedwigaeth mewn ffordd i sgwl yn dod. Dyn hefyd gobeithio cael digwyddiadau plannu, a mae un o digwyddiadau plannu sef wrach gobeithio gendolig yma eto yn Clwb Rygbi Bethesda, a so eto beth ti'n helpu fanna. So, esbonio beth byddi wedi bod yn gwneud bore yma, dyn ni wedi bod yn plannu coed. Pa fath o goed dyn ni'n plannu bore yma, ti'n gwybod? Dyn ni wedi bod yn plannu Creafalen, a Bedw a Derwen. Cymys bach nis. Pan dyn ni wedi rhaid yr ein shelters gwyrdd yma rhwng nhw, ti'n meddwl? Wel, mae'r shelters yma'n rili dda gan fod nhw'n rhoi biodegradable. Felly, ar ôl gyfod blynyddoedd, ar ôl un nhw'n neud ei swydd o protectio'r coed bach. Dyn ni wedi bod yn mulch, gobeithio. Mae nhw'n newis bomlydd yma, fel arfer nhw'n eisiau plastig, a fel ti'n gallu gweld yn cwmpas ni, mae yna hen goed yma wedi cael ei plannu 10 mlynedd yn ôl, a mae'r tiwb plastig dal yma, ac yn dal yn edrych yn dda iawn ar ôl 10 mlynedd, so gobeithio wan, camu ymlaen bydd y parc yn symud, a gobeithio dim fel parc, ond pobl eraill yn defnyddio mwy o stwff yma, so yma'n beth da. Wedyn, ti'n gallu gweld, dwi'n meddwl oedd Will Sanders yn o'r Glwb Rygbi Bethesda yn sôn i ni gael digwyddiad just cyn dolyg, a gwyth hwnna yn digwyddiad i'r teuluoedd, so rhywbeth i'r bobl sy'n byw yn gymuned Bethesda i edrych ymlaen i. Wedyn, Jyst i dweud rhywbeth am partneriaeth y carneddau, a jyst ychwanegu rhywbeth am hynny. So, mae pob wrach yn twygio allan, tydi Clwb Rygbi Bethesda ddim yn y parc, ond mae yn ardal carneddau, prosiect y carneddau, HLF y carneddau. Mae hwnna'n, nhw sydd wedi cyflogi ti mewn ffordd yn Eleri, a ti gyda'r trust hefyd. Mae hwn yn gobeithio, dyn ni'n lot mwy yn y pentre. Pentre Bethesda? Pentre Bethesda, yn Bethesda. Wedyn, dwi'n meddwl yma'n sôn i nhw gael coed ffrwythau i blannu rhyw bellan bach yma. Wedyn, pa fath o waith eri ti bod yn gyda prosiect Eleri? Wel, fydd yna mwy o plannu coed yn digwydd gyda ysgolion, ysgol Dyffryn Conwy. Felly, a da ni wedi bod yn neud lot o helhada dros y misoedd dwytha ar gyfer cychwyn Mae'r Coed. So dwi'n gwybod mae gen i un yn Henfaes, lle mae'r un National Trust? Blaen y Nant. So dwi'n gwybod mae ddau prosiect yma'n eitha diddorol, hefyd mae'n ddau un eitha early doors yn yr holl beth, so dwi'n gwybod, da ni ddim yn brysur, dwi'n gwybod y tîm yn dros y brysur gyda Abi yn neud lot o waith casglu hadau. Wedyn, gobeithio, y gobaith mowr ydy, ti'n gwybod hyn ydy,
yn lle mynd allan i brynu coed o tu allan i'r ardal, da ni'n gallu suppleio coed yn hunain i gyd mewn ffordd, ta? Fel ti'n dweud, mae'r coed yma, da ni wedi plannu heddiw 2 oed rhaid nhw. Dwi'n gobeithio, fel da ni'n sefydlu'r ymwythfeydd coed yma, bod ni yn cael mwy o goed yn mewn ffordd, ta? Ie, mae yna lot o waith yn blaen yn ei fanna, does? A ia, ydych chi wedi sefydlu polytunnel yn blaen awr, dwi'n meddwl, do? Mae'n edrych i offen ydyn hyn? Angen rhoi plasticar. Ar y to, ie. Mae eisiau twyd dan hynny, does? Disgwyl am yr un diwrnod yna. Dwi'n gwybod oedd y twyd i sadwn yn eitha horrible yn dweud gyda'r gwynt sgrin yna, so dwi'n gobeithio bod y polytunnel ni yn hynfais dal ar ei ddraig. Dwi'n di clod o wahanol, ond ia, mae gwynt yn gallu chwarae problem mawr yna, so. Ia, hefyd, da ni wedi ennill ar y cyfle i gael rhaglen heno draw i wneud bach o ffilmio yn wythnos Plannu Coed. Oedd hwnna'n rhyw fath o ryw hysbysau bach neis i'r awdurdod, felly mae yna bwt bach o'r rhaglennau yn cael ei chwarae chi wan. Wrth i'r hydref droi'n neuaf, mae coed Dyffryn Torog yn colli 2 lai tyfiant yn arafu, ond mae'n gychwyn tymor o brysurdeb i Rhys Owen a Rhydian Roberts ym Mae'r Coed Parc Cenedlaethol Eryri ym Mhlas Tan y Bwlch. Glwson ni droio'n Rhys yn ystod cop 26 am bwysigrwydd plannu coed. Be di hanes y feithrinfa yma ta? Wel, hon ydi un o hanner dwsin o reis gyn awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri. Hon ydi'r brif feithrinfa yn Mhlas Tan y Bwlch. Prif bwrpas hyn ydi diogelu y cnydau a'r planhigion da ni'n dyfu. Tasan a rhywbeth yn dod i mewn yma yn ffwng neu'n bla. Mae o'n diogelu nad ydy'n cnydau ni gyd ddim yn cael ei effeithio mewn ffordd. Mae'r coed mae'r Rhydian, mae'n weld yn clecian tyfu yn y tunnel polythene yma. Be di hanes y coed yma wan ta? Ia, maen nhw'n tyfu'n ardderchog. Maen nhw o hadau lleol, hadau o Eryri. Maen nhw fes, di gael ei tyfu ymlaen i goedarw ifanc, felly maen nhw'n gret. Fel ti'n gallu dweud y gwahaniaeth. Maen nhw wedi 4 troedfedd, 5 troedfedd yn y polytunnel, ond tu allan maen nhw wedi 2-4 troedfedd, so mae'r polytunnel yn gwahaniaeth mawr. So maen nhw'n edrych o dda, chwarae teg. Dwi'n eitha prawd. A gwta filltir o Blas Tan y Bwlch, mae un o goedwigoedd coed cadw yr elusen sy'n gwarchod coedtiroedd, ac mae coed felin rhyd o bwysigrwydd rhyngwladol. Mae hon yn un o'r coedwigoedd glaw Celtaidd. Coedwig glaw, nid yn yr Amazon, ond yma yng Nghymru Ceiliag. Mae hwn yn gynefin prin ac yn gynefin gwerthor eithriadol. Yndi, mae'n cynefin pwysig iawn i Gymru. Dim ond darna bach ar ôl ochr Gwllewin Cymru ac Ewrop. Yn achos mae'n bwrw glaw yn aml fel heddiw, mae'r tywydd mwyn yn bwysig iawn ar gyfer mwsogl, cem, llysiarau. Mae rhaid i ni amddiffyn y cynefin yma. A dyma'r math o goeden mae gwylwyr heno pan dad i fod yn ei phlannu fan o'r ymgyrch. Ac mae chwaer fawr i yn fanna a diddorol di gweld be fydd hon falle mewn 2-3 canrif. Wel, gobeithio dyna sut bydd y coeden ifanc yma yn edrych mewn sawl can mlynedd. A mae'n bwysig gweld coed fel yna yn y tirlun Cymru, achos maen nhw'n rhan o'r hanes a diwylliant Cymru. Mae'r adar yn nythu, mae'r ystlumod yn defnyddio'r tylla yn y canghenna. Felly mae'n bwysig iawn plannu coeden newydd i weld pethau fel yna yn y dyfodol. Ac mwyn cynnal y bywyd a'r bioamrywiaeth yma, mae plannu coed yn rhan allweddol o waith Parc Cenedlaethol Eryri. Ond mae'n bwysig plannu'r coed iawn yn y llefydd iawn. Mae clwb rygbi Bethesda wedi data ni eisiau plannu mwy o goed. Mae'n wedi plannu coed 10 mlynedd yn ôl, a dim yn eisiau plannu mwy o goed flwyddyn yma, a dim mae coed derw, coed bedw, coed criafol o'r feithrinfa goed yn Plas Tan y Bwlch. Mae'n dod yma heddiw. Fel clwb rygbi, da ni eisiau fod yn carbon neutral. So, da ni'n plannu coed i offsetio carbon. Hefyd, da ni'n gwneud lot o stuff yn y clubhouse newydd hefyd, efo solar panels, push button tap. So, efo stuff da ni'n gwneud yn y building a hefyd efo plannu coed, gobeithio da ni ddim yn quite carbon neutral, ond da ni wedi dechrau process off. Dydy hi fawr o beth ar hyn o bryd, ond yng ngobaith i ydy bydd cynnan yn cofio diwrnod plannu i goedan fach o am blynyddoedd maith i ddod. Da iawn cynnan a hi, mae yn ei lle wan ta. Ti'n cofio pa fath o goedan di hon? Coedan ddirwen. Na chdi, i'r dim. A faint i doi ti rwan cynnan? 5 oed. A faint o ti'n meddwl fydd maint hon erbyn fe di'n 15?
9 cynnan yn sefyll yn benni gilydd. 9 cynnan un y ben llall. Wel, nei di addo un peth i fi wan. Iawn. Nei di edrych ar ôl y goedan ma. Wrth gwrs. A diolch yn fawr iawn chdi am helpu phlannu hi cynnan. Cysio. Ac yn ystod Wythnos Genedlaethol Plannu Coed, mae'r neges yn glir i wylwyr heno a prawn da. Mi ddaru gwylwyr heno a prawn da ymateb yn wych i'r ymgyrch Plannu Coed Rhys yn gydarach y mis yma. Ond, di hynny ddim rwan y reswm y fath yn y byd i lysu dwylo na chdi. Na, mae'n galondid clywed bod y llwyddiant di bod. Ond ia, fel awdurdod, sa'n ni wastad yn falch o glywed gan bobl dod yma neu un o'r meithrinfeydd rei help llaw yn wirfoddol, lly. Nes ag yn rhywun damad o gael, ni wedi storio'r coed allan am dymor neu ddau iddyn nhw yn ei blaen. Mae gyd yn helpu mewn ffordd wrth gwrs, ac mi newch chi wahaniaeth wedyn wrth gwrs ynddo. Da ni yn gobeithio gyda Cymdeithas Eryri, da ni'n gwneud lot o ddigwyddiadau gwirfoddoli, ond hefyd da ni wedi ymgyrmydd gyda swyddog newydd gwirfoddoli yn yr awdurdod, a dwi'n gwybod mae ETA yn keen iawn am blannu coed, ond hefyd mae rheolwr llinell ETA sef Peter Rutherford, mae fo yn gweld y bydd o gael digwyddiadau plannu coed, mae hefyd yn enwedig yn y gaea, felly mae Pete yn gyda cyfrioldeb yw dîm bach sy'n cynnwys gwirfoddoli, a mae Pete ydi pennaeth adran mynediad a llesiant, felly dwi'n pasio chi mlaen i chi. Peter Rutherford dwi, swyddog mynediad ac iechyd a lles y Parc Cenedlaethol Eryri. O rhan o waith fi, mae'r gwaith y gwirfoddolwyr yn pwysig iawn i'r Parc Cenedlaethol Eryri. Mae'n fanteision i pobl yn gwirfoddoli. Ar y funud, mae yna gwaith codi sbwriel, rhywfaint o gwaith chynnal a chadw llwybr cyhoeddus ac llwybr eraill gyda ni, enwedig o gwmpas y Wyddfa, y Capel Cyrrig ac yn y blaen. Hefyd, mae nhw'n helpu allan efo adran coed ni, efo invasive species, plannu coed ac yn y blaen. So mae'r sgôp o gwaith maen nhw'n wneud yn reit wedi ehangu dros blynyddoedd, yn lle just bod yn hel sbwriel neu dipyn bach o maintenance. So mae yna digon o brofiadon i nhw gael, actually, os maen nhw'n mynychu fel volunteer, lle gwirfoddolwyr. Hefyd, mae hwn yn peth bwysig iawn iddyn nhw fel, iechyd a lles, gwaith gorfforol, bwysig iawn i pobl, wedyn gael mynd allan yn y cefn gwlad. A mae'n andros o bwysig i'r Parc Cenedlaethol, yr gwaith maen nhw'n wneud i ni yn ei amser nhw hunain, yn arbennig o bwysig i ni. Cos felly sgynnon ni'n capacity i wneud pethau fel hyn trwy staff ac yn y blaen. Ac adnoddau yn brin iawn, ac da ni'n ddiolchgar iawn y be mae'r gwirfoddolwyr yn wneud i ni, yn mwsnosol yn y tymor. Mae gwaith plannu coed a hefyd be maen nhw'n wneud efo'r invasive species yn bwysig iawn i'r parc o ran ochr cadwriaeth a policies cadwriaeth y parc. Mae yna nifer o pethau sydd wedi dod i fewn fel rhododendron ponticum a Himalayan balsam a wahanol pethau. A mae'n rili bwysig, mae mewnbwn yr gwirfoddolwyr yn pwysig iawn o fama. Mae sgynnon ni yma'r adnoddau i mynd i bob safle. Ac mae'r darn o gwaith yma yn arbennig o bwysig i ni o ran yr hinsawdd ac polisiau parciau i gyd. Ia, da ni'n trafod ar y funud beth sy'n mynd i digwydd blwyddyn nesaf. Da ni'n gobeithio gael yr un sgîm Cario Eryri yn ôl blwyddyn nesaf. Bydd y gwirfoddolwyr allan di Gwener dy Sadwrn dy Sul dros y tymor, hel sbwriel, dim bach o gwaith ar y llwybrau, invasive species ac yn y blaen. Ac da ni'n gobeithio bydd o'n llwyddiannus iawn fel oedd yr sgîm eleni. Ac fel dwi'n dweud, da ni ddiolchgar iawn i'r Cymdeithas am helpu ni allan. Iawn, wel, gynta, da ni wedi cael, yn dweud yn gynt, da ni wedi cael cymryd eitha prysur gyda'r digwyddiadau plannu coed. So gynta, ga i diolch y holl bobl ar ei ddod draw i'r digwyddiadau plannu coed yma, ac hefyd i heines sydd wedi bwcio mewn i rei sydd ar y gorwelion. A cofiwch edrych allan ar y gwefannau Cymdeithasol y Parc am digwyddiadau plannu coed yn y dyfodol. Ond hefyd, diolch i chi am wrando ar ym mhwt bach i o bodlediad heddi. Gobeithio chi wedi mwynhau.
A cofiwch wrando ar bodlediadau eraill sy'n digwydd yn achlysurol gyda yn y parc yma, so dwi'n gwybod yn lot mwy diddorol na fi.